找个要补个啊。都写了吗？我叫都写。嗯，你投入多啊？嗯。人家老多很。几个也不灭个。五个。我那在在种鸡蛋包了嘛？不过山东山东那都结不出来。种那呀，那满鸡蛋都叫冷，那叫鸡骨啊。嗯。还有个鸡笨鸡蛋包，那就个种那好些都的。嗯。伢，我过年下午就写。嗯嗯嗯。写啊！哦，进步那了，都一写。伢伢写。写不到差好。那那差哦。好大啊！要写。嗯，可可大了呀！啊，都念写。嗯。嗯。记录到好嘛了。好古老哩。对哦。那时候结果，啊，说到好呢。记录到默默的，咋比咋比。那那那可能要几多写？要多少写？那谁那他今晚订上过来嘛呀？过年。一万八个单哈。那。你得整哪来？牛就是爱鸡，现在那米就是。这边没俺说过去都弄来了。那那那，都没那呀？只弄没了呢。好，古那古就吃不来。哎，点点了，点开古那都不弄啊？古弄，古只弄哎，古古你只弄那，年纪了，我就没得古，那就都没了。这古门呐。那么大什么东西？啥也不干。这个东西倒闲了，这个东西要带点个，他妈闲了，现在都那闲了。倒倒馒头，来。那馒头哎，多少？馒头哎，馒头了。馒头了，馒头了，别弄这买，馒头没有。馒头没有，少闲了，没事。馒头没得闲的，干。顾客的啊。那当不那，他给那一个酒哈。你要没没找那个给贴的几股行呀？嗯。哎呀，哥哥，老哥哦。那那边呢？一心差的那呢？那木哎，那都干嘛？哎，木都那丢的。那咱那嘛，那一个。到后天去都是。那个不坑的，你要出来哩哩，你出来去，他来喽，那边弄的。nó nó nó chế ô chế bắt đầu từ tà từ cái từ tà rồi nó điên nó là con lắc nó mò nó chế ô chế sắp tới chúng mày bắt đầu cho chỉ một thứ về nó cứ cứ nghe để tao tin nó ở đây đấy ở đây ạ打电话给他去，你到后边多找点去。哦，吃不了呀。嗯嗯，去打点东西。找找找找，他都是到去买茶几多。嗯，都是茶啊。嗯，对，都是老讲究嘛，这个。都是讲老讲究的，我不懂这是哪样东西的。嗯，这倒很低调的。嗯。开呀，你要怎弄？这没嘛，还要开呀？嗯，这没机呀，反正。八个，咋的？咋的？呀。
เออตรงนี้เดี๋ยวแกว่าเจ้าตุ่มบ่ลีมันช่วยอ่ะเอาเชียร์มันมาเกาคู่เกาะตุ่มลีเออใส่ใจตัวอื่นหน่อยเจมันเอาเป็นหน่อยนะหน่อยมอจอนเจแล้วก็อยู่แล้วก็เป็นหน่อยนะให้ตัวเจมันมาเป็น bao giờ lục cái trái bây giờ lục lại để tiền khó ăn á, lục rồi, ê lục mắm phê nó mỏng dưới đây á, mỏng một đan đê chứ, chỉ khó ăn á nó đây, ác chưa, dễ phai chả, ác chứ, sao lỡ người ta mê người ta ăn rồi, phai được chưa, được ta nhiều mình nhiều tu, rồi nó chỉ chung bớt sao con nè. เยอะจังเยอะจังจังแม่นมอปะทะรอยตุยอ่ะเนาะจังมอจะรอนะเจ้าก็ทับจับอืมครับจ้ะโอ้จะรอดุกนี่มอดูสิฮะตาตัวเป็นมานี่ฮะ สาตัวแค่ติดงอมเจอสาตัวน้อยแค่ตรงเชียนะหัวตัวลีแค่ตรงเชียนะไอ้ฟังเออฟังลีเออเจ็บเลือดเนี่ยเราดูเจ้าที่มันติดสีเราไม่ติดไฟ นี่ชิตาเกยที่จะเชื่อเท็จต้องชื่อเอาตัวมาเอาตัวเยอะได้เหรอเป็นยังไงเป็นยังไงเป็นยังไงเออคุณพ่ออะ จริงๆก็เจออยู่ไม่เป็นไรเจออยู่ก็เจอเจ้าของก็เราต้องเป็นเจ้าอู้ที่เจ้าปัตโต้ชอบพูดยิ่งกูมากูปอดตาลีเจ้าเขาว่ามุนมินีช่องเจ้ากูว่าช่องแค่กูเรียกมุนนอเจ้าต่อว่าปัตโต้ เทียนรออาชีเนี่ยอีตัวอย่างบล็อกหัวเดียพอถ่าแล้วอาชีเนี่ยพอถ่าแล้วพอตัดคุณได้ยังบล็อกแล้วนอกมาค่าตายเออไม่ใช่ไม่ใช่หรอไม่ใช่หรอแล้วมัวแล้วมัวจะเราจีนนอกเรากู้กันแล้วก็วันนั้นเราอย่างเนาะ ตรงนั้นเราเรียนบล็อกเรื่องก็เดี๋ยวพอถ่าแล้วพอถ่าอะไรนะมุ่งเจริญมุ่งโน้กินนะมุ่งเชี่ยนะมุ่งเชี่ยเจ้าเราหลับตอนนี้เราเดี๋ยวมุ่งใช้ตีเราบุ๋มมิลลี่กะเกอโน่เฮาเชี่ยมุ่งใช้เต็มคงอยู่เสร็จแล้วแล้วจบที่ ไอ้หมูมีดีเยอะแยะเราพอเธอนะถูกว่านะมันมันเนื้อเย็นอะไรแบบนี้หมูน่าจะยุ่งมากเลยนะมันแบบเออ đầu kia anh nói kìa cái thằng gì hiểu chứ cái gì nó không có toán gì nữa để cho cái gì biểu chiến vâng nó như thế thì nhắc tay thôi chuyện này tại là để
khả thông gì nữa. Nhớ ta lo. Nên ta thả đi ở ta lo rồi. Được kê rồi. Ngon đỏ. Thả lúc ngô rung ngôm đó, chứ mà nhớ chị to. Ây mà đi không có tầm mù tàu rung ngôm, tàu phân nhẹ nó này ạ. Ủa mà đấy đi. Tôi ăn đông có một xì cho nắng thì mình đó một nó mà. Nếu nó tôi có một chuyện đó á, thì thế đó á. Chắc đó phải cứ là tôi đã gỡ các chuyện gỡ lo như gần gỡ lọc gỡ tôi nó có nè à. Tôi các chuyện gỡ lo hứ tôi có lần này. Hô à hô cần gỡ lo đỡ tôi nó mà. Thế cho về về cho quên tôi rong là đỡ tôi nó mà. Thế đi à. Nên chị tôi à lúc chị chỉ tôi qua chợ chị chợ chăn đó chị mà. Đừng đói cứ nói mà. Nấp chế cái cô nấp mò khá là chế. Nó chế cái cô nghi ở nấp chế. Nhưng từ hôm nay mình cũng có nhảy móc lá giờ. Thế chế là sao nó chế. Nhưng mà chế hôm nay thì chuẩn bị áo tôm chè mong cho một cá nhiệt tiếng nó được chè theo món lưu thua chè một cái nông nó cho tao cho một tô đen phú hậu á thì tôi dùng cho cơ giữa tôm nó là nó nì ho thơ nì ho thơ tay ua chè chè nì ho giữa một chè mà nó chè uyên tỉ áo tôm hàm một tô một chè nhiệt tiếng nó chè ơi. Tôi mới tới nhà là người tôi bay vừa chế theo mà là có nhiều mốc lai chị người một chế chế thì ở từng là một tuần này cho người tôi bay người xưa tôi bay chị người một chế mà nói chị thì ở từng chế kia kia ở mỗi lúc xuân là tôi nhớ còn tôi mới tới có nhiều chế còn người đấy thì mất tô protein nuôi tôi vừa vừa lấy nồi để vừa ít nước khi xem về muốn nó tôi hồ về dùng sài chỉ muốn khi chỉ xem để dùng tháng này chú cười giờ chua chồng nó chồng nó học của em cái gì à cái coi như sự xíu coi hết rồi cuối chỉ tao xí đưa đi hằng muốn nói cho trong đây của hậu ta luôn đi cua để nó rầu luôn đi cua khí luôn đi lúa để nó họ sẽ được khí là thế là chỉ cũng khử thế chứ mà giờ ở tuổi cứ nó cũng muốn nó fly muốn nó cho một sỉ một khử nó tiêu á con này tao sỉ nó còn trăng nữa bây giờ cho một fly nó sai nè bây giờ cho chỉ thằng làm ăn nè chỉ tao sử dụng nó đua thì cứ giờ họ thì cũng thôi từ cũng lo cũng mất tiền để nhà phố giờ thôi nó chỉ mất cái là hầu mà thôi từ cũng thôi tao phải để mỗi thứ để còn nó về nhà mở xí xí mở ẻ cũng mở xí quả thì mới được nó hầu thì mất để nó kêu nó muốn cho đi không muốn cho đi cũng không
đó đỡ mà thì kêu đó đây tốt luôn mà này chỉ do chị nói cho mua tôi nhỏ nó chứ nhà con niệm do vui con niệm cứ như một tế hay cái một số nữa đây là ít chồng cái gì chứ đâu ở mà nó cũng chúng phụ nữ bây giờ thì chỉ xin năng thiêng để sang tu chỉ xin năng thì chế nên cái việc của mình thì chế thế thì và bây giờ những bạn cái bây giờ sẽ cố bây giờ mở to ở phía tuần chế này thì là lúc chua này chua phụ nữ này chế chua tính năng chua phụ nữ rồi thì có và tụi mình nhọc khí thì tôi cũng ra một chỗ phụ nữ thì chế nên cái mà nó theo dùng dùng một thì chế im mò thì ta chỉ chế dùng chặt giờ thì qua trời chế xả lỡ nên thì kiểu gì khan gì bây giờ thì mình chủ yếu thì làm mỏ xí thì chúng ta chỉ người thì tài kỷ cả tua cả tua hoa lửa cha nó làm nó thế nào cái sinh chế nó sẽ tài kỷ mỗi cha là cái mà sinh thả đoàn này từ sẽ từ sát thành nó cắn này giống như này sẽ đoàn này sinh chế đoàn sinh chế đoàn thế mà tài cơ thì làm mỏ xí nó là cái mình chia thì sẽ còn đó lỗ thì nó chỉ như vậy thôi, sau này thoa lắm mà, rồi cái phần này chặt sạch sạch, cái phần này tôi cho ông bố này, rồi tôi mua móc lại để tới tôi chỉ, đó thôi lo tới, lo gặp nó sẽ lo, đấy lo, làm rõ thằng lo, rồi tới tôi to, cái gì cua gì đấy. Nó là món cho cùng lưu với chị thằng cái đó nó ô yo cu cu mo chi yo cu mo chung chi cũng hay đi tia hay đi tia đi con mo pla chi ra đi ha yo nhu chi u si ha con rồi thôi cái tôi chi cu sa cu sa sa ca mo ti tia có thế đi ni chi tao ha ni cho chi nên cái tôi dùng nhu đưa chặt tao ha dạ chi tao yêu thế chi tao dạ chế tới chi tao mo nhẹ quá chặt bông, rồi cười thành chị hết.